Sang nugraha titiang. Ngriinin titiang matur, durus, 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 Ratu Medal. Duaning sami tanda di manten sampun rauh iriki ring paseban. Ayo. Nawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Lén, lén, Swabawa. Yén pun sang maraga wikan, widagda, wicaksana, metune, jaga galangan, ya. Luir Wisnu Atmaka Janarjana. Mapalemah ikanan jagat raya. Sayuwakti angop-angop iki ngantenang ri sapamedalan Palungguh Cokor I Déwa. Satwaluya kadi Sang Hyang Wisnu nyekala iriki ring jagate rata. Sekar Mas Mararonti. Inggih tiang, tiang ngobdi tiang ring wantah wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Wau, téja lan kaagungane sida, sida, sida nunggal, sida nunggal. Sayuwakti Ratu. Om penguk samaning ulun, Arya Paduka Betara Hyang Mami. Wah, inggih Ratu Sang Baraga Paduka Betara sareng sami. Inggih pidaging aksi pangaksaman titiang muang baktin titiang ring Palungguh Betara sareng sami. Sanggus, nglaraning sarining ongkara ratna mantra sunya layak suraneng yogi suara. Sané sampun sida nglarang sané mawasta ongkara mantra. Betul. Adi pura ning ulun anirun ling Sang Hyang Aji. sampurana, lamakané tan kajamanan Drawedara Kapilawastu lakami. Duaning titiang sida ngleporangaken sarining pidaging pedaging purana. Dumadak mangda nénten titiang keni kosot upadrawa. Duh, carakan kumaka, lakenak tinageka wingking. Ing ulun peparaya lumaku marikanang kereta pagusane. Titiang sairing durus, durus Ratu Mama. Ngetetes semantian. Jalané ditayung-tayung. Ayu piturunaning paryanto. Maseduna titiang, maseduna titiang ngiring kanti sapawargin palungguh. Terang bajang manodya. Yo, carakan kumaka. Titiang Ratu. Ayu mangdo. Maseduh, maseduh titiang. Ming lalit gegelang mungguing jariji. Duh, beli. Angob cang beli, angob sayu api tu. Yan alih di Indraloka Ida Waluya Sang Hyang Indra. Waluya adi Sang Hyang. Angob kenyang para meseh. Tunduk-tunduk ring linggih Ida Sang Para. Nguning mardangga kala sangka guru Betara. Dados dangdang jangan sapamargan Palungguh Cokor I Ratu. Menawi ta wénten tel pawecana, durus, durus, durus Ratu mawecana. Duh, carakan kumaka rwa. Tan kana rwa trikang kagi wicara dinirang sira tukan ta kaya mangké. Nanah paman, paman. Sing liu, sing besik dadua tetelu orang. Manira bakal ngeros. Apan kana sadnyani ulun mangké. Ring palayon anggon kunang suwija karya yadnya. Apan risampun sida jangkep kunang sekta-sekta marikanang jagat Bali. Nah, nah, né jani Paman, Paman suba ké suba nawang pariuda. Mapan suba sida kasih piantar tunggalan sekta-sekta ada di Bali. Sing ja lén jani pinadan manira bakal ngingkin ané madan. Suwija karya ngingkin ané madan tadi. Mabener, mabener kaya linggingan itu. Bala, mangkin nak nanakin bala peta samaritu bersama. Pamakané sida ngamet ikanang yadnya. Inggih, yaning kadi asapunika, tel wecana panuwun. Bangyang, bangyang titiang nabdabin para panjak, para tanda mantri, para tabeng wijang makasami pacang nyanggra puniki pamargin yadnya nusari. Yan tuli mangkana anan sidra-sidra jarakan kumakaluh. Inggih, terus, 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 malinggih.